Junta, building better Africa. Madzulo abwino pa Limpopo FM omvera tu konse kumene muli ndine Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Nalonjeza kuti ndibweranso chigawo china, ndabwera chonse ngati ena amaona kuti amene uja basi mwazinameza. Ndabwera ndatulukiranso. Chimene ndikufuna ine ndi dziko la Malawi kuti likhale lolozeka ndi chala, ndipo aliyense amene ali m'Malawimo, aliyense osauka, olemera, osaona, oona, onenepa, ochepa thupi, aliyense kandi maalubino alinjoye dziko la Malawi. Wachipani china chilichonse alinjoye dziko la Malawilo. Tili pano kumenyera ufulu umenewu, ndipo sitisiya, ndiponso sititopa, ndipo sititopanso kuzuzula. Kunjaku a Malawi aliyense akungoyankhula nkhani ya sona, akungoyankhula nkhani ya sona kunjaku aliyense. Ndewe ina kuti munamva amayi Jessica Bwira ino tazisiyani mauka akamaning'ina zosatira zake zimakhala zimene zicha. Mwatichana comrade dikuti mauka akamaning'ina zosatira zake zimakhala zimene zicha. Umayankhula zinthu zosemphana ndi zimene ziko likuganizira. Munthu wanzeru sungamayankhule zimene zicha. Ndipo ine ndimadabwa kunena kuti mayi Jessica Bwira Peter Mutharika anagwira ni chani, kapena mwina mwana wake mmodzi anakukana ni chibwezi. Tazikhala ndi manyazi. Upublicity secretary umenewu ukukuonesani tu uchitsiru wanu. Ngati inu simukudziwa upublicity secretary wanu wa mayi Jessica Bwira ukukuonesani uchitsiru. Chifukwa zimene mmakamba nthawi zonse zimakhala zosemphana ndi dziko. Ndi awiri atatu okha kuchipaniko amene mwina amavomerezana nanu, chifukwaso nawo uchitsiru wawo ndofanana ndi wanuwo. Tasiyena Malawi aone zabwino zimene Peter Mutharika wakonzera. Miyezi 5 tikuti miyezi 5 anthu atu amadya chitetse, anthu amadya mautsu. Kuzomba uko lero mupite kuzomba mukafunse kuti kuno mukudya utsu, akuzana kuti pano tikudya sima. Mupite kumachinga akakuzana kuti asiya kudya kuchitetse akudya sima yeniyeni. Mupite kunsanje mukamve kumeneko akuzana kunena kuti yayi zinthu zili bwino. Utsogoleri mwini wake ndi amene amasankha. Tidikire tisankhidwe kukhala mtsogoleri, koma osati tipange maupo. Nde sona ya zulo yakoma kuti tiyankhule zambiri musona imeneji ndiyo titilakwisa. Mtsogoleri wa dziko waikamba sona, si soda amene anali mu nthawi ya MCP zoyankhula zosemphana ndi zimene zili pa ground. President woyamba ndomaliza kwanamiza Malawi Lazarus Chakwera.
masiku awiri atatu apitawo pa Limpopo FM tinanena nkhani yokhuzana ndi matraki kumchinji kunena kuti amathawisa chimanga, ndipo tinaona Norman Chisale atapita kumene kucha ndipo anakachitira umboni anakagwira matraki. Ndipo lero Amalawi ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti ma officers awiri amene anagwira ntchito yotamandika kugwira matraki achimanga akuthawisidwa kupita ku dziko lija la Zambia, ma officers amenewa asamusidwa. Chimene asamusira ndichonena kuti anagwira matrakiwa, ndipo amene wapanga izi ndi Assistant Superintendent Brown Chewe, ndi amene wapanga chothekera ndi kwasamusa anthuwa apitisa ku Phalombe. Nkhani ndionena kuti aini ake amatraki anatenga ndrama ndikukapasa Brown Chewe. Ndimafuna ndipemphe Norman Chisale, mmene munachitira tazifufuzani, Amukhito, Aluhanga, tazifufuzani. Anyamata anagwira ntchito timayembekeza mwina promotion, lero akukasamusidwa kumalo kucha. Kodi ndiye kuti anthu akaba asamagwidwe? Anthu akaba asamagwidwe? Anthu akamapanga zosokoneza asamagwidwe? Nde chigawo cha kumadzulo kuno ndati Norman Chisale, Amukhito komanso Aluhanga tatifusirani kumchinji chimene chasamusiridwa anthu amenewa, unless ngati ku area 30 nkhani yotulusa chimanga icha azikuluakulu ena imakhuzaso, nditi khale ku area 30 ko kuti tifufuzeso kuti ngati alipo wamkulu wina ku area 30 amene ikumkhuza nkhani ya kumchinji, tibwera tizaluze dziko kunena kuti ku area 30 akuti analandira ndalama kuti anthuwo achosedwe, inali move. Choncho apolisi kumchinji asamusidwa chifukwa chogwira ntchito yotamandika. President iso muziziwe zimenezo. Mwenye anasowa Amalawi ali kakasi. Kodi mwenye ali kuti? Kodi mwenye zakhala bwanji? Boma la Malawi apolisi angoti kakasi. Chigawo cha kumadzulo kuno Limpopo FM tikufuna tikuwuzeni Aluhanga, Amukhito, Achisale, mwenye ucha azichitidwa kidnap. Tikufuna mutifusire Samukawale komanso amene anali president wakale wa dziko lino, Samukawale komanso amene anali president amene angochoka posa chedwa, osata Mai Joyce Banda, osata Bakiri Muluzi, chifukwa president akale alipo ambiri. Koma mutifusire awa amene anachosedwa ndi mavoti 3 million. Ndipo anyamata amene anakachita kidnap anala anyamata azikwanji. Ndi tufuna tikupempheni Amukhito, tikufuna tikupempheni Norman Chisale, mutigwirire mwana wa Monlo Makina nda amene anganene kumene amusunga mwenye amene, chifukwa anali mmodzi mwa anthu amene anapita kukapanga kidnap mwenyeyo Limpopo ndi Comrade Tanyo. Utenga womveka bwinobwino upite ku bungwe lija limene lili kutchedwa la HRDC. Somwe munapanga 2020
musayembekezere kunena kuti panonso zingatheke. Panopa Amalawi anakalaluka, panopa Amalawi mastailo anu onse anaziwa, ndipo bungwe lanu limaziwika ndi kuyimirira chipani chija cha MCP. Nthawi yonse imene Amalawi amavutika munali kuti Amalawi amadya chitetse, Amalawi amadya utsu, Amalawi amadya nyika. Zinthu zimakwera pafupifupi tsiku ndi tsiku. Lero kukwera chinthu, mawa kukwera chinthu, tsiku lina kukwera chinthu. HRDC sinabwere ndi kuyima poyera ndi kumuza ndi kuluza boma la MCP kunena kuti Katundu chifukwa chani akukwera. Lero chadza ndiyani mmamonerera Peter Mutharika. Ulendo uno sizichitika. We are going to protect Peter Mutharika ndi boma lake la DPP. Pamene tikulisuzula boma la DPP ro tikhalanso tikuteteza ndicho linga chonoti Amalawi aonesa bwino zimene Peter Mutharika wakonzera, Peter Mutharika zimene akufuna kulichitira dziko la Malawi. Pamene akuchita retire mbiri yake ikhale yabwino. Anali ndi Chilima, anasiyana naye bwinobwino Chilima. Inu munali ndi Chilima, Chilima ali kuti anthu amakhalidwe oyipa. Ndipo ndifuna ndiyankhule pano, dziko la Malawi, anthu a Malawi alibenso mtima wosifuna chipani cha MCP kuti chizalamulirenso. Mukungozichedwesa. Amalawi eti mukumfuna Lazarus Chakwera akunamiza anatu kunena kuti atabwererenso 2030. Nde Amalawi kumene muli nuko mukwafuna Chakwera kuti azakhalenso president wa dziko. Miezi 5 itaona ni zimene wapanga Peter Mutharika. Zaka 5 zimene analowa Chakwera atipangira chani ife Amalawi. Choncho HRDC mukweneka mpole moto. Amalawi akungokuyang'anani akakutoperani muzaona ngati malodza. Amalawi, dziko la Malawi likusowekera mapemphero apadera. Mapemphero amene achitika posachedwa opempherera mvulachi akufunika achitike ndicho linga chonoti judiciary yathu ilunge. Tiwapempherere judiciary yathu ikufunika kuti ipemphereredwe chifukwa zimene zikuchitika ku judiciary zimene zikanayenereka kuzichitika. Ndipo zikudabwisa kwambiri kunena kuti kodi judiciary yathu yalowa sataniki. Judiciary yathu yalowa sataniki. Munthawi ya Richard Banda judiciary yathu inali ya independent, inali yoziyimira payoka. Ndipo anthu amene amagwira ntchito ku judiciary mu nyengo imeneyi anali a discipline. Sindikudziwa chifukwa chonoti Bakiri Muluzi anali munthu wa discipline. Sindikudziwa chifukwa noti Leti Bingu Mutharika anali wa discipline. Munthawi ya Richard Banda mmene anali ku judiciary china chilichonse chimayenda. Sitimamva zakatangali zimene zikuchitika lero kumamva kuti ajaji akuti wapona kita andani akupanga za ukatangali. Zimene zotu kunalibe. Lero chadza ndiyani. Amalawi ndizomvesa chisoni chigawo cha kumadzulo kuno kunena kuti munthawi imene tili ya anzikamanda gulu la Nyirenda judiciary yathu yavunda. Mafunso nkumati tsoka labwera ndi president tinali naye wapitayi. Tsoka labwera ndi president amene tinali naye. Amalawi taonani zomwe zimene zachitika ku judiciary. Apolisi anagwira achinyamata MCP amakaba mawaya akopa ku State House. Ndipo atagwira anthu aja anapita nawo mpaka ukafika ku court ku area 3. Anyamata anavomera kuti aba. Koma kumeneko oweruza mulandu abotha atulusa
akuti anthu wasanabe aini ake avomera kuti taba oweruza mulandu akuti pitani mulibe mulandu. Zikuyenda bwino kufufuza pasipa mabwana MCP anabwera apa sabota 5 million kuti achite niliriza anyamatawo judiciary. Mukutipangisa manyazi ku judiciary. Katangale wakula Amalawi mukuganiza kuti tipange nayo bwanji judiciary? Popanda ifenzika judiciary sikalako. Popanda ifenzika judiciary sikalako. Lero judiciary ija ikutizunza ifenzika kuti itumikire moyenerera sikukanika. Amalawi tipange nayo bwanji judiciary? Chikocho kumadzulo pamene ndikupita ku mapeto a program yanga ndimafuna ndiyankhuleso ndi achipani chija cha DPP. Nanga si chipani chimene anthu mtima wawo uli pamene popo ndiye pakufunika kuti tizichongolera taauze zeruzo ali nazo zoyendesera boma koma taauze kuti akuyeneka kukhala osamalisa. Ku chipani cha DPP siyani ndale zothana nokha. Mukamva kunena kuti kufoira ndi kumene mukupangako. Kufoira ndi kumene mukupangako nokha. Maenda limodzi kumamenya nkhondo yonena kuti mutenge dziko lija mwalitenga nonse limodzi leroso mufunaso muzikokana siyana kukakana. Ngati mwina simmadziwa Amalawi sakufunaso chipani cha MCP chitazabwereraso mboma ndezili ndino
mphamvu zimene muli nazo za ulamuliro kuti muzibwezeresenso m'manja mwa anthu ena, chifukwa mwina kuzabadwa collusion ya zipani zina azasogolere ndi anthu ena, MCP ndi kukhala mkatikatimo. Mwina zimenezozo zizapangisa kunena kuti azasogolere. Ndeni mafuna ndikupempheni ku DPP, siyani kokana, lemekezani Vice President wanu. Uthenga wapadera ndimafuna upite kwa nonse amene muli ndi chikhumbo chofuna kuti muzapikisane nawo 2030. Nthawi yake sino, mwayambira patali. Tatipangirani ife Amalawi zimene tikufuna. Mukagwira ntchito bwinobwino kutsogoloko, muzaona zimene Amalawi azachite. Utenga waulere, utenga wabwino ndikuti Amalawi MCP sakuifunanso. Olo mutapita kulilongo akuwuzani kunena kuti panopa zinthu mmene zilili, mupite kunsikako, mupite kutsoka marketeko, akuwuzani katundu watsika mitengo. Mabelo amene anthu amagula, ansapato azovala zatsika mtengo chifukwa cha ulamuliro uli bwino. Nde musabwerese kukokana kuti anthu aganize maganizo ena. Mtima wa Malawi uli pa chipani cha DPP mu nthawi ino, koma mukapanga zolakwika Amalawi itu paja samachidwa kuntuluka munthu. Utenga waulere nonse ku chipani cha DPP. Amalawi akufuna mutapitiriraso 2030. Ndesi khalire ndinu mukonze zokokanazi. Tamusiyano yuyu maijeni ansai. Taenda naye ine ndi Vice President. Asiyeni Enoch Chihana athandizane ndi Apito Mutharika. Apito Mutharika agwiriseni anthu a ntchito, musaope. Chimene tikufuna Malawi ndi chitukuko. Tikufuna ife ndi chitukuko. A president athu Apito Mutharika ndimafuna ndikupaseni assignment iyi. Ngati ndikotheka mutifufuzire pali nduna ina yakatenga ndalama ku Reserve Bank ndikukagula magali moto ku Toyota Malawi, ndikukasiya ku country wide. Amene mukuisiwa country wide mundichitira umboni. Inafika paja pa law, koma lero kuti muione country wide ili ndi magali moto. Mukhoza kudapo kuti iye wa country wide muzaka zonse zapita zachakwerazi analephera bwanji kufika pamenepo. Akumugwirisa ntchito, akumugwirisira ntchito mwini wake wa kahaya imeneyi amene ndi Mr. Mulombwa. Koma magali moto yagula ndi nduna ina ku DPP. Nde ndikufuna ndikupempheni Apito Mutharika mundisakire. Ineyo ndikuperekaso assignment kwa ino Apito Mutharika kunena kuti ine ndimpeza munthuyu chifukwa kafukufuku wanga ndampeza, dzina ndalipeza, koma ndifuna ndichite confirm kunena kuti ndiyomweyi nduna ina yakatenga ndalama ku Reserve Bank yakagula magali moto ku Toyota Malawi ndikukasiya ku country wide. Ndikateranso pa program yanga madzulo ano tisiyane pomwepa. Amene amandipasa programu iyi ndi aja Dr. Alf Chimera amene akupezekera ku Jimistin. Nonse amene mukufuna kusirika gali moto yanu, mufuna kusirika nyumba yanu, mufuna kusirika chinthu chanu, ayimbireni foni Dr. Alf ku Jimistin. Pa namba izi 064 128 2423 064 128 2423 kapena 084 79 115 14 084 79 115 14. Dr. Alf Chimera futo linga kule Maka mukakafika kumeneko akathana nalo. Munali ndine Comrade Ntanyiwa, chigawo cha kumatsulo kuno.